Namhlanje kutyhilwe ngokusesikweni umfanekiso oqingqiweyo oyi-6.5 meters ubude wekumkani yabumba isizwe samazulu nesiyakhothama ukumkani uShaka kasenza ngakhona kwisikhululo senqwelomoya iKing Shaka International Airport eThekwini. As the African National Congress, we call upon our national government to lead regulating the spaza shop environment and ensure that all spaza shops close down. Iqela le-ANC limemelela ukuba zivalwe mba zonke izispaza shops kweli kuqalelwe ngokutsha imigaqo-nkqubo ezakulawula ukusebenza kwazo phambi kokuba zivulwe kwakhona. Umqeqeshi Bafana uHugo Bruce ulibhengezele iqela lakhe lokugqibela elinabadlali abangama-23 eliza kudlala imidlalo emibini eseleyo yokuzibekela indawo kwitumente ye-AFCON yonyaka ozayo eza kubanjelwa kwelaseMorocco. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje yandaba endodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Namhlanje kutyhilwe ngokusesikweni umfanekiso oqingqiweyo oyi-6.5 meters ubude wekumkani eyabumba isizwe samazulu nesiyakhothama ukumkani uShaka kasenza ngakhona sekuphele iminyaka emibini lo mfanekiso oqingqiweyo wagqitywa ukwakhiwa kwisikhululo senqwelomoya saseThekwini iKing Shaka International Airport ekumkani exhuzula imikhalo ukumkani Imozulu kaZwelithini uzibophelele ngokuthi gqolo esikhusela isizwe sikaMageba nomhlaba waso ngelixa umongameli Cyril Ramaphosa enze intetho ephambili kulo msitho. Ukumkani Imozulu kaZwelithini ukhumbule umzila welifa elityebileyo elashiywa lilembe ukumkani Shaka kasenza ngakhona lokubumba isizwe samazulu. In the history of the Zulu nation, the name Ingonyama or Isilo uShaka kasenza ngakhona is the one that evokes pride, unity, deep emotions within all of us. Today we gather to honor King Shaka kasenza ngakhona, his memory, and reflect on the legacy he left, which has shaped the identity of the Zulu people and the people of the Republic and Africa as a whole. Uhlabele mgama esithi ukukhunjulwa kukakumkani Shaka kuvusa isazela ngothando nangentshisakalo wayenayo ngomhlaba wesisizwe sikaMageba. Utsho ezibophelela ke ukuba esadla amazimba uza kukhusela ngako konke anako lo mhlaba. It is with the profound and understanding that I pledge today before those who have passed, those who live, those yet to be born, that I will protect the land of the Zulus for the rest of my life. I vow that as long as I live, no one will take the land of the Zulus. Igalelo lelembe lokumanya isizwe sakhe nokomelela kucace mhlophe ukuba lafumana igumbi lokuzinza kwintliziyo zabaninzi. King Shaka's legacy is one of unity, resilience and strength, qualities that continue to guide us forward. Ukanti umongameli Cyril Ramaphosa uvume ngazwinye nezinye izithethi kwinto athe ukutyhilwa kwalomqingqwa bubungqina benkokheli eyazinikela ekwakheni isizwe esimanyeneyo. The statue that we unveiled is a testament of unity. It's a testament of nation building, of cohesion, of oneness. Umongameli uxeke ukunganikwa ngqalelo ngokupheleleyo kwembali yelizwe loMzantsi Afrika.
Isithethi sesebe lezemfundo eGauteng umnumzana Steve Mabona uthi kuye kwathathwa inxalenye yokutya kwisikolo samabanga aphantsi Tamawu eKatlehong yokuhlolwa okukuzemva kokuba abantwana besisikolo baye bakhala ngezisu ezibuhlungu emva kokutya umngqusho. Kwayingxelo zithi lo masipala waseGuruleni uneziganeko eziphezulu ezikumila kunje. Abazali babantwana bali-110 abangeniswe esibhedlele bekhala ngesisu esibuhlungu bebevutha ngomsindo befuna iimpendulo ngokugula kwabantwana babo. Abantwana baye bangeniswa esibhedlele emva kokutya umngqusho esikolweni. Mna owomntana makangatyi until kuze kucace uba ngaba kwenzekani yintoni lena. Nangona ndingenathemba ngoba ndibona ingathi apha kuyogqunywa akho nyani, ayivezwa into as it is. Isithethi sesebe lezemfundo eGauteng uSteve Mabona uthi inxalenye yokukutya kuyohlolwa. Any foodborne illness, you take the sample, you go test that food, and practitioners will then pronounce on what might have, the food had, or is there anything wrong with the food, and they will wait for that process. Uphinde waqinisekisa abazali ngokhuseleko kokutya okunikwa abantwana kwesi sikolo. We indicated that if they feel that they don't want their children to eat, then they need to indicate as such, and we will probably make sure that their children are not fed today, because this is it's not a yesterday's meal. It's a new meal that they are eating today. So hence we then decided to say, after assessing, let's then make sure that don't disadvantage many children that come, depending on this meal. Kusenjalo isihlalo webhodi elawula isikolo uNomfesana Sekutu uthi isikolo asizukubavimba bonke abantwana ukutya ngenxa yesiganeko sayizolo njengoko abanye abazali bayalele. Kunto eyenzeke izolo esikolo, we are not happy as SGP parents. So namhlanje abazali balapha, so abazali bathi abantwana babo bangatyi, asikwazi ukubavalela abantwana. Kukhona abantwana abaxhomekeke ukutya kwasesikolweni abangananto abangalala bedlile. Ngethuba uMabona etyelela esisikolo uthe benethemba lokuthethathethana nabazali babafundi besisikolo abayi-1200 kodwa kufike iqaqobana labazali nabaye bayalela abantwana babo ukuba bangatyi kukutya kwesisikolo. Kusenjalo ngabantwana besikolo samabanga phantsi phame ngabangaphaya kwama-40 abafumana unyango kwiziko lempilo laseBloemfontein kwiphondo laseFreystata okuzemva kokuba abantwana beye bakhala ngesisu esibuhlungu emva kokutya izimuncumuncu. Ukanti inkulu baphathiswa eliphondo unkosikazi Maqueen Litsuha Mathai uthi uninzi lwabantwana sele bephumile esibhedlele kwaye mnye kuphelo kwimeko emaxongo. Iqela le-ANC limemelela ukuba liphononongwe ngokutsha ishishini lezi-spaza shops kweli. Eli qela liphakamisa into yokuba zivalwe mba zonke izi-spaza shops kuqalelwe ngokutsha imigaqo-nkqubo eza kulawula ukusebenza kwazo phambi kokuba zivulwe kwakhona. Okukuvakaliswe ngusosiba jikelele we-ANC umnumzana Fikile Mbalula kwinkomfa namajelo eendaba ngalemva kwemini nalapho bephawula kwimiba eli qela etshisa kweli. Zithande ukuxhaphaka kwaye ziyaxhalabisa iziganeko zakutshanje ezigqubayo kweli zabantwana besikolo abangeniswa ezibhedlele umhla nezolo ngezityholo zokuba batya izinto ezingatshongo khona abazithenga kwiziphaza shops. Kungoku nje iqela le-ANC limemelela ukuba zivalwe mba zonke iziphaza shops kweli kukhawulelwane nale ngxaki phambi kokuba zivulwe kwakhona. To this extent, as the African National Congress, we call upon our national government to lead regulating the spaza shop environment and ensure that all spaza shops close down and register afresh to ensure that we've got the right people which are serving our communities. Lokambalula ukhwele ezehlela nakwiqela le-DA esithi malingazenzi ongqondo-ngqondo borhulumente obumbano. We need to make it very clear. If the DA want to leave the GNU, is their call. They can leave tonight, they can leave tomorrow. Anytime they want to leave or they wish to leave, they can go.
Umnumzana Mbalula uthi baza kufakana umlomo nososiba jikelele we-SACP umnumzana Sweli Mapayila malunga neentetha zakhe ezigalela amanzi amdaka urhulumente wobumbano. Wayesakubanga usihlalo kazwelonke we-EFF uAdvocate Dali UMpofu uthi isigqibo sakhe sokushiya lo mbutho sisekelezelwe ekubeni uyakholelwa kwelokuba angaba negalelo elimandla kumbutho umkhonto wesizwe. No, this time it's really, as I say, it's a matter of where do I think I can make the best contribution, and which of the progressive organizations do I think has got the biggest potential to unite all of us. I'm not, one of these people about what color of t-shirt you are wearing. I'm more about the cause itself, the broader movement, and I have a very big interest in that because I do feel that, for centuries, the reasons that we have been defeated by our enemy is because we have been fighting in silos, if you like. And they've never really had to face us as a formidable united force. And I think MK carries that promise much better than any other existing alternative. Kwaye UMpofu uthi kwangaphambili beyinxalenye yokusungulwa kwalombutho umkhonto wesizwe. I was quite honored that he was able to trust me with this mammoth project. I'm sure, as I say, he might have been discussing it with other people, but I know specifically that we had our own one-on-ones for a number of months, and we thought of various options of how to deal with the situation, and some of them were discarded along the way until it took shape in what became MK. And even once that happened, it's public knowledge that the MK party was registered around June or so last year. And then the next 6 months was a different phase where we were now engaging with leaders of various political parties. Ongasekhoyo unkosikazi uNogcinile Mtirara phantsi kobukumkani babathembu kwikomkhulu laseMqhekezweni eMthatha eMpuma Koloni uchithe ixesha lakhe elininzi ekuphuhliseni abantu abatsha ngelizama ukubakhwebula kwizenzo zolwaphulo-mthetho nokugxotha ikati eziko. Usapho lwakhe luthi luza kumkhumbula njengegorhakazi belingoyika ukuthetha elubala ngolwaphulo-mthetho bephuma izandla nasekulondolozeni inkcubeko nezithethe kwilizwekazi Afrika. UNtsikinoyiya uyanaba. Kusuka eBizana apho ikhoyo inkaba kankosikazi Nogcinile Mtirara ukuya eMqhekezweni apho ukhoyo umzi wakhe okwenda ongasekhoyo umama uNogcinile ubemana ukuncedisa umolokazana wakhe unkosikazi Nobulali Mtirara obambele unyana wakhe kwimiba echaphazela ikomkhulu. Ufunde khona ke kwapha eBizana wafunda wabuya wazohlala nodade wabo apha eMthatha wafunda engangelizwe waphuma engangelizwe kwakusekho ii-forms ke ngoko xa isitsho wasuka apha wafunda eKlakbar. Le nkondekazi ibinama-71 isidla amazimba ibe yititshalakazi egqibeleleyo. Ukuthatha kwakhe umhlala phantsi uqhubekile nokwenza oko kusenyongweni kuye ukuphuhlisa ulutsha lwengingqi yakhe kwezemidlalo nomculo ngelizama ukulususa ezitalatweni aphinde asebenzisane nemibutho esisa ukunceda iimpula zikalujaca. Ebethetha ngokuphandle ngomcimbi okulwaphulo-mthetho and ebengakhathaliseki noba ngumntakabani lowo wenza ulwaphulo-mthetho. Nanjengoko esemendweni amalungiselelo okubeka umama uNogcinile Mtirara kwindawo yakhe yokuphumla ngoLwesihlanu, usapho luthi luzawuqhubeleka nokumnika imbeko ngokuthi luqinise isandla nangakumbi ukulwa ulwaphulo-mthetho kuzalisekiseke iphupha lakhe lokulalisa ngophotho bukrelemnqa. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa Newsroom Africa, ndinguNtsikinoyiya eMqhekezweni ngaphandle kwaseMthatha eMpuma Koloni. Umqeqeshi Bafana uHugo Bruce ulibhengezile iqela lakhe lokugqibela elinabadlali abangama-23 eliza kudlala imidlalo emibini eseleyo kuzibekela indawo kwitumente yamazwe ngamazwe aseAfrika yonyaka ozayo eza kubanjelwa kwelaseMorocco. uPercy Tawa akakho kweli qela ngelixa Evidence Mahopa noMuthobi Mvala bebuyele kwakhona. iBafana kulindeleke ukuba iqubisane neUganda neSouth Sudan
kwimidlalo yayo emibini eseleyo yokuzibekela indawo kwitumente ye-AFCON kaGroup K. Eli qela likaHugo Bruce lidinga kuphela u3 points ukuze lizibekele indawo kule tumente. Ulibhengezile ke iqela lakhe namhlanje umqeqeshi kwaye uPesitawu akekho nakweli ityeli. So I don't think it's the right time now to call Percy, but that doesn't mean that he will not be there in March. We will see. Umathobi Mvala ubuyile kweli qela emva kokuphoswa yiyo yonke le midlalo yokuzibekela indawo kwaye okothusayo kukungabikho kukaGreen Kekane kweli qela. This choice was not easy, but you know, I like very much Matobi Mvala. He was always with us from the beginning, and yeah, he's the guy with the right mentality. U-Evidence Makgopa noMihlali Mayambela nabo babuyele kweli qela ngelixa uThemba Zwane noLyle Foster bezingxwelerha ezonasa umonzakalo. Ndibabe kasibini ke kuwe mamqungu ngathi noncuthi kwidesk yeendaba ndiyakubulisa nawe mbukeli wami ekhaya ndikwamkele bethuna eqongeni lam leMozulu mna ke ngegama ndikuthabile makhaphela ndingumamthembu mvanje mbukeli ekhaya nantsi bethuna Imozulu siye sivula kaloku mbukeli ngokuphawula ezamvanje ziganeko kuMzantsi Afrika nje uphela siyabona lokho imaxongo kakhulu phaya ngokusibekela uqatha kwezinto nje phantsi wonke umbindi njengapha kumazantsi kodiyara kwasekuseni futhi ngelashumi nje likhatshwa sesithandathu baqhube nemini yabo beyivala kwakhona ngezo ndudumo ngamashumi athathu nje abelanye kanti ke amaqondo wakwaphantsi naphezulu lokuqala nxa iphondo kuphi kaloku kusempuma koloni njengapha korhafu futhi kwintshona yelaphondo kube bubande ekuseni ngenkwankca ngaso kaloku esasithoba futhi noxa kufudumele kuyaqhubeka futhi ezomvula kusanetha kakhulu kududuma nje ku-32 degrees. Nansi kaloku bethuna Imozulu phaya ephondweni lethu kaloku lekumbinda apha eMzantsi Afrika elo phondo ke lise-Freystata amazantsi futhi ko-Ficksburg phaa kwimpuma zibikwe futhi ezo ndudumo zikhatshwa zimvula nokubhudla ukuqatha kakhulu komoya ngeshumi nje likhatshwa sihlanu kanti ke mbukele ekhaya nantsi bethuna Imozulu kaloku phaya ephondweni lasentshona koloni ngomso phaa kwimpuma kwakhona kwela phondo njengaphaya kaloku koBeaufort West nengingezi kuphaya kwasekuseni futhi inkwankca engephi ngelashumi kanti ke ngu-34 xa bevala usuku lwabo kanti mbukele ekhaya baphila ngolu hlobo kaloku bona phaya ephondweni laseNorthern Cape ngomso kwintshona phaa indawo zonke nje ezikufuphi nonxweme njengapha ko-Alexandra Bay ekuseni futhi nase-Springbok ngo-18 degrees xa bevala imini yabo ngomso nje kucwengile yonke emva kwemini kumbukele ekhaya nantsi kaloku bethuna Imozulu kwakhona phaya ephondweni lase-Northwest ngomso amazantsi phaa koBloemhof futhi qabaqaba ngamafu nje yonke intsasa zibikelwe nezovula futhi zichwechwa phaya kwakhona xa bezawusonga usuku lwabo ngala-29 degrees mbukele ekhaya yenje nje kwakhona futhi kaloku Imozulu phaya ephondweni ekuserhawutini mbukele apho sisasa zakhona ngqoke thina njengapha kaloku kwimpuma eCarltonville phaya umzolo kwasekuseni futhi zezomvula khona yonke intsasa phaya ngo-13 kanti ku-28 ebusuku nantsi kaloku bethuna futhi Imozulu phaya ephondweni xa sinyuka apha emzantsi sijonga phaya ephondweni laseLimpopo ngomso kwimpuma yelaphondo njengapha kaloku oPhalaburu ekuseni futhi zibikiwe imvula ziduduma kakhulu phaa kwasekuseni ngala-17 degrees sehle njalo mbukele ekhaya sithe chu jonge phaya ephondweni lethu lipha kaloku lona kusempumalanga njengapha kwincam yelaphondo emalahleni phaya abikiwe lo mafu phaa futhi esizalingqela njengephi ngala-14 degrees kanti mbukele bayalisonga usuku phaya embombela ngo-22 degrees kokugqibela nqa ke mbukele phaya kanti ivala Imozulu KwaZulu-Natal ngomso amazantsi futhi Pietermaritzburg neziphaluka phaya ngo-12 degrees kanti kokugqibela nqa kuse-Ladysmith ngo-27 degrees onetha kakhulu nje yonke imini ngomso mna ndithanda kangaka xesha limyoli. Kamnandi mawethu.